quelques créations en musique. Deux ailes solitaires s'élèvent, elles s'éveillent. Elles étaient dans un profond sommeil, long et ennuyeux, voyageant seules dans ce désert ténébreux. Elles étaient invisibles aux yeux de l'homme sur lequel elles étaient. Depuis le début des temps, elles attendaient patiemment que l'aide s'émerveille de la beauté du monde. L'homme en pleine croissance portait son fardeau. Il ne savait pas que le soleil était là, dans un autre monde, celui des merveilles qu'il ne connaissait pas. Et il errait dans sa conscience approuvée, dans sa confiance maladroite en la vie. Pourtant, elles existaient déjà, ces deux ailes de liberté qu'il portait sur son dos. Inconsciemment, il voyage avec son poids, alors qu'il pouvait s'alléger d'un battement d'ailes s'il savait qu'elles étaient là. Homme divin par nature, tu as oublié qui tu étais, et tes ailes se sont alourdies, inutiles depuis des années. Blanches immaculées, elles prennent la poussière de cette vie dénuée de sexe, remplie de sentiments obsolètes et d'enthousiasme mal accompli. Elles n'arrivent plus à retrouver la joie qu'elles avaient dans le dos, lorsqu'elles rayonnaient en communion avec la création. Elles sont portées à disparaître si tu les veux. Elles n'attendent que toi pour apparaître et éveiller toute l'humanité, assemblée par une nébuleuse craignant la fin de tout. Sachez ceci, le paradis est éternel. Il suffit d'activer les dés de la sagesse et de laisser s'épanouir les outils du ciel dans un éternel recommencement et redevenir des dieux. Deux ailes assombries par la machine infernale de la vie ne savent où trouver place maintenant, oubliés des hommes, depuis des siècles, alités sur leur vie, ne pouvant plus bouger pour des signes immobiles. Coincées dans la loi du divin, celle de la liberté circulaire, elles ne peuvent se mouvoir que si le Père transmet l'impulsion sacrée, permettant à la volonté humaine de grandir à nouveau et de s'élever vers le firmament. Seul ce moment de grâce pourra se magnifier de la grandeur éternelle de l'homme de renouveau et le faire redéployer ses ailes dans un vent nouveau, celui d'un nouveau millénaire d'union et de vie. L'heure du paradis terrestre est là, présent en soi, lorsque l'homme s'est aligné avec sa divinité, réunifiant en lui les forces célestes et celles de la terre, se redresse enfin pour redéployer ses ailes pour l'éternité. Malgré l'indélicatesse de ce monde de rudesse, voyons la beauté, soyons la beauté, honorons la vie, soyons ses musiques, partageons cette splendeur, faisons tournoyer dans le monde la plénitude de l'instant présent, et virevoltons en gré du vent dans un éternel recommencement. Il m'a été donné de te rencontrer un jour de printemps dernier, annonçant un âge de renouveau auprès de ton cœur d'adolescent. Croyance de tous les humains à la recherche d'un amour passionné fusionné, je ne crois point. Mon amour est divin, de liberté et sans souci, porteur d'un espoir nouveau. Loin des comparaisons et des fantasmes, il est réel et bien de chez. Pourtant, pour un soir, pour une éternité, j'aimerais te porter dans mon cœur de passion, loin de l'effervescence des hommes, mais dans la beauté manifestée d'un amour lumineux. Nous serons portés par un ciel étoilé. Amour fusionnel, je n'en veux plus. Je souhaite un amour inconditionnel, un amour sacré, dans mon idéal féminin. Pourtant, en te voyant, je donnerais tout au ciel pour connaître un amour charmant. S'aimer et s'oublier dans les bras de l'éternel, auprès de son amoureux qui sublime. Que la révélation soit faite ici et maintenant. Un jour, il n'y aura plus que vous et moi, réunis en secret, dans le monde humain. Il n'y aura plus de place pour les sacrilèges, pour les artifices passagers vers lesquels les autres vous entraînent. Votre lumière sera renforcée et la mienne éclairée par l'amour que vous me donnerez, ce don divin éternel que vous me murmurerez à l'oreille.
cœur sera grandi, lèvé de ton propre passé. Ne laissons qu'un événement ni personne nous mette dans la confusion. Si le doute ou la colère germe, si ta foi est atteinte, vois cette humanité s'unifier, ces bougies te parlent, ces cœurs tristes en compassion, ces mains se tendent, ces mots chanter la miséricorde, cette force jaillir, tous ces peuples solidaires. La paix viendra de l'ouverture des consciences. Ne laissons pas cette violence affaiblir notre foi. L'humanité est belle, elle est grande, elle est unie, elle est une voix. Ne nous laissons pas désœuvrer par des actes de violence. Le cœur de l'humanité se déploie actuellement. Ne laissons pas des actes inhumains nous sortir de notre axe. Nous sommes tous invités à déployer notre créativité, à dessiner pour exprimer tout le merveilleux qui se trouve en nous. Que des dessins fleurissent dans les rues, dans tous les cœurs, qui s'animent dans tous les jardins, tels des fleurs qui pleurent et qui chantent à la fois, telles des fleurs qui poussent et envahissent tous les champs, pour la vie, pour l'amour de la vie. Merci à tous ceux et à toutes celles que je croise sur mon chemin. Vous rencontrez merveilleux, vous êtes tous très beaux et très belles, je vous aime. Il n'y a que l'amour pour ses victimes, il n'y a que l'amour pour ses familles, amis, il n'y a que l'amour pour ses fous. Marie, déverse ta paix sur terre, sur tous ces peuples opprimés, conscients et inconscients, sur tous ces peuples en détresse, et surtout sur tous ceux qui procurent misère, désolation, domination. Ce n'est pas que la France qui est concernée, soyons communions de tous les peuples de la terre. Je bois dans ta coupe, l'ivresse du jour. J'ai reçu une invitation très spéciale cette semaine. Un déjeuner au royaume enchanté de Dame Neige qui séjournait à côté d'Avignon. Elle s'est présentée tendrement dans la maison d'un ami. Dans sa bonté, elle avait prévu des coussins immaculés. Quelques brins d'herbe ont été préservés pour nous signifier que tout est là, présent chaque instant. L'été est juste en sommeil, sous ce manteau blanc extrême, un blanc éclatant, pour nous revigorer, en plein cœur de l'hiver. Elle nous chuchote d'ailleurs des mots doux et princiers, d'un tourbillon, d'un revirement, d'un coup de vent, d'une pluie de flocons. Elle nous montre sa beauté, sa délicatesse, au milieu d'un paysage si attendrissant. Je vous aime, voici ce que sifflent les cimes des arbres qui nous observent. De leur regard bienveillant, ils nous honorent de grâce depuis leur hauteur, et nous nous sentons si démunis devant ce flot de douceur. Paix dans votre cœur aux anges lecteurs. Nous sommes tous et toutes ces fleurs en continuelle ouverture. La nature nous le crie en chaque instant. Même si un de ses pétales s'abîme, la fleur pousse inévitablement. Tel est le mouvement, quelles que soient vos croyances du moment. Merci pour ces rencontres chaleureuses. Merci pour toutes ces beautés que vous êtes. Vous êtes tous et toutes merveilleux. Vous êtes tous et toutes courageux. Jardin secret, je suis dans le secret de l'éternel respect, envers celui qui m'attend et que mon cœur aime. Alors que mon âme le connaît, ma chair ne l'a pas encore rencontré. Toi, qui ne sais qui je suis, qui ne sais que j'existe, qui cours perdu dans le grand labyrinthe sacré, te préoccupant de ton passé et de tes secrets, t'empêchant d'aimer, ou qui te noue dans des lignes d'irrespect. Toi qui demandes la tendresse, reçois l'allégresse d'un chant d'amour céleste. Toi, qui cherches l'amour et l'oraison auprès d'une autre qui ne s'est aimée en vérité, aide-toi en te libérant de ses chaînes pour découvrir l'amour, le respect auprès de celle qui t'attend depuis des années. Rejoins-moi dans mon paradis caché.
avec ses cœurs d'enfants, avec ses cœurs d'anges, pour la tendresse avec tout ce qui est, pour réchauffer le cœur de tous ses passagers. Nous sommes ces étoiles, unies sur notre paradis, cette planète et son système solaire, qui sont émerveillement émerveillés, pour tous ces yeux endormis, pour tous ceux en éveil. Car peu importe notre monde intérieur, nos inégalités apparentes, nos épreuves et nos souffrances, elle ravit nos yeux, anime nos cœurs, transmet dans notre corps la sève de ses arbres, le parfum de ses fleurs, la fraîcheur de ses vents, la chaleur de son soleil. Elle invite tous les êtres aux retrouvailles avec l'âme éternelle d'éternité, cette beauté. Au-delà de tout espace, tout temps, de toute imprégnation du passé et du présent, de l'indélicatesse au fond de l'ivresse, retour à l'essentiel, retour à son être. Le mystère de l'éclosion de la grâce, l'enivrement de l'essence, la reconnaissance de ce qui est, le royaume, le joyeux qui nous a été promis ici-bas sur terre. La quintessence de l'amour, l'émanation de la source, la pureté de la révérence, de celui qui s'efface devant le sacré, devant ce qui est, cette puissance alchimique des réunions. Je suis cet éclair qui gronde sur la terre. Mais ne vous y trompez pas, ce son n'est pas tremblement, ce bruit n'est pas destruction, ce tonnerre n'est pas mortel, mais réveil divin, éveil de l'âme qui sommeille, qui attend patiemment que l'invité sorte du sommeil initial. Elle pose dénudée, loin de se blottir contre elle se laisse dévoiler, elle se déshabille tendrement, telle une hirondelle. Elle virevolte à la découverte de son centre sacré, et danse la mélancolie, larmoyante de sagesse, elle se laisse désirer, elle se laisse pénétrer dans la profondeur de ses douceurs sacrées, et nous laisse émerveiller devant tant de splendeur. Sa mélancolie se transforme en profondeur, au fur et à mesure de son dévoilement. Elle ne se laisse point effaroucher. Ce qui lui semblait si poignant dans un premier mouvement, si éprouvé, devient un long étirement, jugulant, sous cette légèreté. Et c'est avec allégresse qu'elle laisse tomber ses parfums, ses pétales mondiaux, les offrandes à la terre. L'embuscade nous met dans un succulent ravissement, elle nous enveloppe de son charme éveillé. La rose devient notre maître à penser, à mourir, à grandir, à danser. Il suffit de nous laisser emporter par son cœur éternellement rieur. Maintenant elle comprend que le dépouillement n'empêche pas le déploiement, mais au contraire, d'admirer la Voie lactée, cachée au cœur de sa tendresse, loin de la paresse. Elle nous offre un tourbillon dans la tête, allègement pour cette affaire, dans la frénésie d'un instant de grâce, permettant de dépasser toutes les turpitudes du 13 ans, qu'en plongeant dans sa frénétique beauté, nous nous offrons un peu de sa Voie lactée, de son tendre baiser, en allant siffloter, tenter de sentir son délicat parfum sucré et épicé. Et que notre nez fredonnant le paradis ennuyé nous fait devenir le temps de ce doux passage une fée complètement métamorphosée par cette rosée au parfum muscadé. Nous sommes tous ces pâquerettes. Nous formons cette prairie incroyable. Nous avons tous besoin les uns les autres pour grandir. Nous sommes tous importants. Dans la joie de nous retrouver en chaque instant, dans nos cœurs, dans les louanges à la vie, à Dieu, dans cette délicatesse de l'esprit. Honorons la vie tout doucement, tout tendrement. Plongeons-nous dans son regard d'amour absolu. Force, amour, dignité, tendresse, infini, offrande, voyage, liberté, communion, respect, passion, transformation. Une année
passe, un chant se dépose en nous comme une douce mélodie, comme un doux souvenir, comme un message de paix, un message de réconciliation, un message d'harmonie, de vérité. Un message qui nous dit d'ouvrir grand les yeux face à ce qui s'annonce aujourd'hui, le nouveau, le renouveau, le chant des rossignols, le chant de la beauté, le chant des merveilles de la terre. La mésange nous invite à nous propulser vers le soleil. Point de besoin de vaisseaux spatiaux, de fusées, d'appareils en tout genre, pour nous harmoniser. C'est juste nous et la vie, juste nous, la vie, la beauté, l'univers. Une belle découverte, belle nouveauté, une belle vie en attendant la vie. Chante, danse, vie, soleil, étincelle, rayonne, transforme, accomplit le royaume sur terre. Il était une fois un doux songeur, un doux rêveur, qui soupirait en s'endormant au pied d'une colline. Il avait un espoir lointain, celui de conquérir le ciel, les étoiles et le paradis. Or, lors de cette nuit étoilée éphémère, il se trouva fort surpris lorsque, pendant sa contemplation, l'arbre sous lequel il s'était abrité se mit à trembler de toutes ses feuilles, se transformant en lumière. Les feuilles devinrent invitation au tourbillon de la vie, poussées par un vent sifflotant, réconfortant et émouvant. Étincelant de gloire à l'éternel, l'arbre de ses racines si belles fit un croche-pied à ce gentilhomme qui, au lieu de trébucher, se retrouva alpagué, avec une autre conspiratrice, sa douce amie de chaque nuit, Dame Mémé. En un tour de pirouette, en un tour de pâquerette, en un tour de sagesse, en un tour d'immensité, comme si le chaboté lui avait offert des bottes invisibles, il se retourna et découvrit une étoile de 1000 grâces données à lui. Elle lui offrit son paradis. De là naquit l'amour des étoiles pour l'homme. Depuis, elle s'offre et se dévoile à tous les simples d'esprit et tous les joyeux rêveurs, à chaque tremblement de terre, à chaque tremblement dans nos cœurs, pour nous apaiser de ces tourbillons, de ces tremblements. Elles se font complices de nos étourderies et rient avec espièglerie, nous embrassant, nous choyant toutes les nuits. Danse, parle, marche. Ami, mon amour, je n'attendais plus que toi pour avancer vers ce destin sacré. Sur ce chemin emprunté jadis par le Christ, sur lequel tout nous est donné, sur lequel nous devons tout donner. Rien ne nous appartient ici qui ne vienne de lui. Le Père Tout-Puissant nous offre sa miséricorde. Danse maintenant, mais dans la communion avec lui seulement. Sans lui, nous ne sommes qu'un amas de pierres. Parle, mais parle de lui. Sans lui, il n'y a ni vie, ni sagesse, uniquement brutalité sur terre. Marche, mais fais un pas sacré. Avec lui, tu seras allégé. Sans lui, tu connaîtras les tourments de la matière. Sois-en plein entendu. Ce matin, en cueillant cette belle rose pour embaumer les pièces de ma maison de sa subtile senteur, j'ai rencontré une âme animale, une tendre créature, qui me confia ses secrets d'unité. Combien elle est dans le respect de ces feuillages sur lesquels elle dépose ses armes, puisqu'elle est nourrie de sa tendre commune, à chacun de ses gracieux glissements, à chacun de ses doux effleurements, qui ne sont que caresses pour la fleur qui la soutient. Discret et silencieux, il se laisse porter par l'écrin ciel et fluve de ce rosier. Il a tous ses sens en éveil et nous invite à faire de même. Neige, lumière sur la terre, illumine les champs de tes tendres fraîcheurs, de ces délicates douceurs. Neige, illumine les champs de la profondeur du ciel, transportés par des pluies diluviennes au moment propice de la transformation de l'automne.
Une rose ce matin se laisse auréoler de gouttes de rosée. Elle en devient étourdissante de grâce et de volupté. Elle nous invite à boire son délicieux nectar, à tendre le regard vers une sagesse innombrable, à chacun de ses pétales, et à devenir pure gourmandise. Je suis ce volcan, ce feu ardent amoureux, cette brûlure qui enflamme toute ma vie, cette lave qui jaillit de nulle part et qui se transporte toute part, qui apaise en chaque instant la plaie de la colère, la plaie de l'incertitude, la plaie du doute, la plaie de l'enfermement, et qui crée mille étincelles dorées, ce panthéon au service de la nation. Que la pureté de la grâce descende sur terre, que le regard de la pureté se dépose sur tous les êtres, que la tendresse du Verbe s'annonce et s'anime sur toutes les lèvres, que la beauté des offrandes soit dans toutes les mains et dans tous les gestes. Nous sommes cet infini, ce néant. Retournons à la source, unifions-nous avec le cosmos, avec notre âme. Redevenons des dieux totalement alignés. Que la lumière du soleil envahisse tout notre chair, pour ne devenir qu'une immensité clairsemée de paix. Je vous souhaite de trouver cette merveilleuse liberté, de vous offrir la vie, le vivant, le renouveau, de vous libérer de ce qui ne vous convient pas, ne convient plus, pour aller vers votre propre lumière, vers ce qui vous correspond vraiment, vers ce qui correspond à votre être, à votre âme, et surtout d'être avec des êtres qui vous respectent en tant que tels. Soyons forts et ne nous laissons pas brimer par les épreuves de la vie, par celles et ceux qui nous tirent plus ou moins consciemment vers le bas. Et gardons notre cap. Tout est là pour laisser germer la vie, pour nous faire prendre conscience de ce qui ne nous correspond plus et voir à l'horizon cette nouvelle création.